200 инаркны аусумҭақәа шәҟәқәа хазиго, абарҭ иҭахаз рыхьӡала мацара абри ҭлыжьхьеит, лнапы иҵылххьеит. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит убри зегьы азыҳәан, иахьатәи абри аартра иҟалҵогьы, абригьы аҿар роуп изызку, абригьы ԥхьаҟа ицо роуп изызку. Абарҭ иргәалашәалароуп абри ахҭыс. Зегь шәыхьӡалагьы даара иҭабуп ҳәа ласҳәоит. Иахьа шәҿаԥхьа иаарту ацәыргақәҵа, Екатерина Гьаргь-иԥҳа лара лусура инаҷыданы еиҿылкааз. Уи ламысла, уи ҭакԥхықәрала, уи ҟазарыла, аибашьра иацыз ашәарҭарақәа зегьы ҳасаб рзуны, аха рмаҵура уалԥшьа нарыгӡон. Акырӡа аҵанакуеит абри аҭынха шәара иахьа шәшазыҟоу. Сара ҭабуп ҳәа расҳәоит амобилтә еилазаара, амобаил адгылара азыҳәа, иҟанаҵаз адгылара азыҳәа, иҭабуп ҳәа расҳәоит ауниверситет. Шәара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, избан акәзар, шәахьӡ-аԥша ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи иахьарҭаз. Избан акәзар, шәазхәыц, мышкы акәзаргьы, даҽа лахьынҵак ҳара ҳажәлари ҳҳәынҭқарреи ироуазҭгьы, изеиԥшрахоз шәара шәлахьынҵа, изеиԥшрахоз ҳлахьынҵа инеизакны, ҳажәлар, ҳбызшәа, иахьатәи, уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Абарҭ зегьы алзыршаз ажәлар ирхылҵыз шәоуп шәара, убри аҟынтәи ҩнуҵаҟатәи абри агәырӷьара, аҩнуҵаҟатәи аҭакԥхықәра, нас шәара ишәыду анаҩс уи аизырҳара азыҳәан, абри еснагь шәазхәыцларц аҳәара шәысҭоит. Избан акәзар, ҳара иҳаламшогьы ыҟаӡам, ҳара аҵара бзианы ианаҳҵо, ҳара иҳаламшогьы ыҟаӡам, ҳара ҳаԥсадгьыл ҳаназхәыцуа, ҳара иҳаламшогьы ыҟаӡам, ҳара ҳбызшәала ҳанцәажәо. Абри амч ауп ихадароу, афырхаҵара ҳара ҳаԥсазароуп еснагь. Иҭабуп ҳәа ласҳәоит даҽазныкгьы Екатерина Гьаргь-иԥҳа, абри арадиожурналистика уи лара лзанааҭ акәын. Аха убри инацҵаны, абна ицәыргақәҵоу авидеокамера, нас апатреҭ ҭыхга, абри зегьы лара лусура лхы ахаршәланы еиҿылкааз. Ари, хымԥада, ажәа ҭабуп амацара азымхозар ҟалап. К сожалению, многих людей из этих, представленных на этих снимках, уже нет. И хорошо, что есть такая выставка, которая всё равно создаёт как бы мост, когда ты вспоминаешь их и связан с той историей. Для меня было очень приятно увидеть много знакомых лиц. Некоторые я уже сфотографировал и отправил своим друзьям, которые значительно постарели за эти 30 лет. Но я был рад видеть их здесь молодыми. Настолько полная и собранная коллекция. Я уверен, есть ещё снимки очень важные, но то, что представлено сегодня здесь, действительно нас окунает вот в атмосферу того времени. И то, что мне понравилось, если вглядеться в эти лица, они светлые. Всё равно эти лица светлые. И видно, что эти люди вкладывали очень большой смысл в дело защиты Родины. И спустя 30 лет, оглядываясь назад, можно подумать, что то, о чём тогда мечталось, может быть, не получилось. Но я считаю, что получилось, и получилось даже больше, чем мечтали. И будет получаться в будущем ещё больше. Просто есть в истории вот эти фазы, которые мы проходим. Еилкааны ацхыраара азҭо дҟамлар, аҭыԥ ақәҵара уадаҩхоит, убри аҟынтәи саргьы иҭабуп ҳәа раҳәо амобаил ахаҭарнак ажәа исҭар сҭахуп Арсоу Ҳашба. Иахьатәи афотоцәыргақәҵа раԥхьаӡа акәны иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Екатерина Гьаргь-иԥҳа. Хәыҷык садгыланы срыхәаԥшуан аҷкәынцәа, аҿар, ауниверситет иалымгаз, иахысыз роуп зегьы, хашҭра рықәымзар, абри асиа аҟны есқьынагьы астудентцәа ианиасуа ирдыруазароуп дара рзы ашьа казҭәаз аҿар роуп абра иану. Насгьы исҳәар сҭахуп, абри аҩыза афотоцәыргақәҵа аҿар рааӡара аҟны даара ҵак ду амоуп. Избанзар, астудентцәа астудентцәа изызҳауа рҭоурых даараӡа ибзианы ирдыруазароуп. Аҭоурых, иара афотографиа аҭоурых азыҳәангьы даара ҵак ду амоуп, убри азыҳәан афотоцәыргақәҵа иахьатәи даараӡа иҵаулоу ҵак ду амоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳадгылоит абри аҩызцәа, абас еиԥш иҟоу апроектқәа рҟны, абри аҩыза аҳамҭа хәыҷы иҭабуп. Даараӡа иҭабуп, иҭабуп ҳәа шәасҳәап, даара иҭабуп. Иҭабуп. Сегодняшняя выставка посвящена памяти. История — это не только текст в книге. История — это образы. И благодаря Екатерине Георгиевне мы сегодня имеем эти образы в виде фотографий, которые были сделаны, собраны во время Отечественной войны народа Абхазии. Эти образы имеют очень важное значение, потому что они сохраняют в нашей памяти образы тех героев, которые прошли через эти кровавые дни и даже, можно сказать, годы. Спасибо, Екатерина Георгиевна, за этот труд, за труд, который был сделан тогда, за сохранение и за эту инициативу. Прошло 30 лет, выросло новое поколение. И если мы не будем уделять памяти внимания, пройдёт ещё одно поколение, которое не будет помнить того героического поколения, которое смогло добыть для своей страны свободу и независимость. Шәныҳәазаап, аиааира амш шәыдысныҳәалоит. Екатерина Гьаргь-иԥҳа, иҭабуп, шәусқәа маншәалахаат, абзиарақәа шәбо, абзиарақәа шәбахьан. Абазашҭа ҳәа захьӡу агазеҭ аредактор хада Фарда Ускулова абра дыҟоуп, ажәақәак ҳалҳәар даара сҭахын. И слёзы, и радость, и музыка, и, я не знаю, эмоции зашкаливают, хотя нельзя нам так выражаться. И сегодня здесь мы присутствуем на очень важном мероприятии. Екатерина Георгиевна — летописец истории, летописец именно военной периодики. Я не знаю, я была у неё и живу у неё в офисе. Это музей готовый. Все её труды просто, я не знаю, очень трудно переоценить. И я невольно становлюсь свидетелем разговоров, когда звонят матери и говорят: «Вот Катя сыҷкәын иҟаз леиԥхаз Қәармыш бзысчԥеит». И буквально позавчера я была также свидетелем одной встречи, когда молодая девушка говорит: «Мои два брата погибли. Так получилось по судьбе, что я их не знала, но я хочу, чтобы память о них сохранилась». Естественно, Екатерина Георгиевна о них писала, естественно, у Екатерины Георгиевны есть большой архивный материал, и тем самым она оставляет имя каждого, кто погиб, кто не смог дожить до сегодняшнего красивого. А Екатерина Георгиевна спасает этих женщин, помогает этим женщинам, спасает историю, хранит историю. Низкий поклон, Екатерина Георгиевна. Я знаю, что впереди много проектов. Пусть они будут такими же успешными, как этот проект. Спасибо большое. Спасибо. Аҳаракырақәа рахь инеиуа аԥсуа жәлар, ҳара ҳгәы шьҭыхны, ҳхы шьҭыхны, ҳцәажәаратәы, ҳаҩратәы, аҭоурых аҭоурых иазынҳажьыртә иҟазҵаз ҳҵеицәа рҿаԥхьа ҳхырхәоит, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит. Абра ауниверситет иҭаз, иалгаз, аус ҳацызуаз рыхьӡ наӡаӡа иҟазааит. Урҭ ракәым, Аԥсны зегьы ахҭнызҵаз, аха абарҭ ҳашәҭқәа шәыхьӡала, ҳахьӡала абра ргәалашәара ҳасабала абраҟа ишьҭасҵоит. Иҭабуп, шәҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳҵеицәа аиааира ҳзаазгаз. Шәыԥсы ҳакәыхшоуп зхы ақәызҵаз Аԥсны. Абарҭ рыхьӡ ахьаҳбо, абра ирылыҷҷаауаз зегьы ҳАԥсны ирылыҷҷаауаз ҳҵеицәа ракәын. Абарҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟоуп сара сашьа, Закан Маршьан, сан лаҳәшьаԥа. Иахьа Аԥсны ахадараҟны игылашаз арԥысын. Аха аибашьраҟан дҳацәҭахеит. Ус заҟаҩы, зегь рыхьӡ иахуҳәааратәы иҟоуп алегенда, аҭоурых ду, афырхаҵара ду, абираҟ. рыхьӡ мыӡааит. Убырҭ рыхьӡ мыӡра, рхы зқәырҵаз иҵегь ашьҭыхра иазкуп иахьагьы ҳаиқәшәара. Зыхьӡ жәбо, зфотосахьақәа жәбо, асаба рықәзыршәшәаны, иахьа шәа шәахь ицәырызгаз роуп амобилтә еимадара А-Мобаил. Дара рхаҭақәа иҟарҵаз аҳәарала, ибҭаху апроект ҳадгылаҩцәоуп ҳәа. Абарҭ ирҳәаз ажәалоуп иахьа абраҟа, уаҵәы Аҟәа ақалақь аҟны, уаҵәы ашьҭахь Очамчыра ақалақь аҟны абри абас еиԥш асахьаҭыхратә цәыргақәҵа зымҩаԥаҳго. Адгылара ануоулак иузыҟамҵо иарбан? Саргьы ҿыц сынҭалеит сархив, ҿыц шықәсык ҵуеит абри, абыржә иахьа ишыдаҳгало аус цәыраҳгарц азыҳәаны, шықәсык ҵуеит аус еидаҳулоижьҭеи, ҷыдала Асҭанда Ҷкадуаԥҳаи сареи абра дгылоуп, сшәыҳәоит шәнапқәа лзеинышәҟьарц абри аԥҳәызба. Сҩызцәа, сколлегацәа, журналистцәа, Руслан Мкан-иԥа Ҳашыг раԥхьа днаргыланы, сара ирлас-ырласны исҳәалоит, Руслан Мкан-иԥа, уара уахьҳадгыло акагьы ҳацәшәаӡом ҳәа, нас ҳзыцәшәои, ҳадгьыл аҟны ҳаҟоуп, аха иаҳҭахым иԥшӡаны ихааны зегь ҟаларц, убраҟа абас арӷьажәҩара ҳзызуа Алеко Алықьса-иԥа иеиԥш иҳадгыло ҳжурналистцәа Руслан Мкан-иԥа, Аԥсуа радио аусзуҩцәа абра зегь шамахамзар иааины иҟоуп, ҳаԥсуа радио аусзуҩцәа, ҳтелехәаԥшра аусзуҩцәа, ҳжурналистцәа, шәџьабаа шьардоуп, инаӡазааит. Аха зегьы-зегь зызку ҳҿар шәоуп, ҳастудентцәа, ижәбома, аҭыхрақәа дара аҿуп, анҵарақәа дара иаҿуп, ҳара ирымаҳдеит ҳвидеокамерақәа, ари даараӡа акраҵанакуеит. Иҭабуп зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Аха ҷыдала зегь акоуп, Нугзар Ҷыҷыкәа-иԥа, абри аиашьа, аиашьа еиԥш исыԥхьаӡо, еснагь абра сиҿаԥшуеит, Голландиантәи дааны аҭырба хаҵа иашьцәа ицны дааит. Убырҭ зегьы-зегь шәҿаԥхьа схырхәоит, Алексеи Луман-иԥа Папасқьыр иеиԥш иҟоу ҳапрофессор дуӡӡа иахьа дааины, Алексеи Махаз-иԥа Касланӡиа иеиԥш иҟоу, абра Александр Чамагәуа иеиԥш иҟоу абыргцәа, ҳаиҳабыратә абиԥара, ҳаргьы шьҭа ҳаиҳабацәоуп, аха ҳазҿыԥшуа ҳаиҳабацәа шәҳагымзааит. Шәҿаԥхьа схырхәоит зегьы. Абзиара дуқәа шәԥеиԥшзаап. Иҟамлааит уаҳа еибашьра абри Аԥсны адгьыл аҟны. Аиааира амазаап Аԥсны.